Walikpin purt'anawaytaxa, aski suma jayp'ukipanaya, jallallakipan hermano Orlando. Jallallakipanaya hermana Carla, jallalla hermano. Kumarak arunt'añäni taqpacha jilatanak kullakanakaru, wayn tawaq jisk'alanakaru, khaysa provincia Pacajes, municipio de Corocoro, distrito número 1, ¿no? Arunt'arakiñän taqpacha machaq autoridadnakawa posiciont'asapxi akürunaka, entonces, taqpach markaru uksa tuqur arunt'ata, marka Iniquilla, marka Ancoaqui, marka Tomata, marka Quilloma, marka Putuni, marka Topoco, walxpach marka uksanuti, entonces uksa tuqurux taqiniruw arunt'atarak hermana kullaka, visit'iruw jutawapxta anchhitana, kunatixa thakhi tuquta informt'añataki, jilanak kullakanakaru, khaysa tuqun qamt'asipki uka, uksa tuqur hermana Carla. Walik jallallt'añän ukhamax hermano, taqpacha jilanak kullakanakaru, khitinakas uksa tuqin jakasipxaraki. Kunjamakis hermano, jumanakaxa kax comité impulsor ukhamakip sarant'ayapxarakta, uksa tuqin aka proyecto ukax kunjama sarant'ataskaraki, kawknir proyectompis jumanakaxa walipin ch'amañcht'ayapxarakta hermano. Sí, a ver, hermana Carla, chiqasa, permitita, mä pequeño informe churawayax jilat kullakanakaru. Ya, netamente aka tramitaxa para incorporar a red departamental de caminos, ruta tramo carretero Calacachi de municipio de Ayo Ayo, de la provincia Aroma, y Iniquilla, marka Iniquilla pasa, marka Ancoaqui y Tomata hasta la intersección carretera bioceánica Patacamaya Corocoro, Nazacar del municipio de Corocoro de la provincia Pacajes del departamento de La Paz. Uka ruta, ¿no? Chiqas hermana Carla, Comité Impulsor de Camino, presidentjamaxa, 2020-twa trámite qallt'awata, ya. Declarasxañpataki uka carreteraxa, uka tramoxa, leyinixañpataki, ya para que sea ley de carretera departamental, sañan, ¿no? Entonces, 2020-taw qallt'awata, ukhantxa municipio de Corocoro, alcaldexa, mäk'itaxa wal tardawayi, ¿no? Jichhaxa ex alcalde sañäxaspa, ¿no? Uka pachan, ¿no? Entonces, wali ch'ama tukuwayata, chiqasa akurkama, ¿no? Casi pusi marawa trámite siguiwata, ¿no? Entonces, gracias a Dios, chiqasa maymara sañäni, ¿no? Maymara, en mes de noviembre, 23 de noviembre de 2023, Asamblea Legislativa Departamental sanciont'apxiw, ya uka ley, ¿no? Entonces, hermano gobernador de La Paz promulgt'awayxiwa en 8 de diciembre de 2023, maymar, ¿no? Casi, casi jak'achpacha machaq mara katuqañatak, ¿no? Entonces, ukhawa promulgt'awax hermana Carla. Entonces, wali k'uchisitaptwa, wali chiqasa, aka thakixa, janiwa marka Iniquillaki, marka Ancoaqui, ni marka Tomataki beneficiaskaniti, sino es todo el distrito número 1. Y aka caminoxa, aka thakixa, proyectatanwa hasta Santiago de Callapa, ¿no? Kullpakanta ukhakaman, ¿no? Entonces, pero a veces, por las desefalos de las autoridades, janiw gestionaswañ puyrawaykiti, ¿no? Entonces, ukatwa hasta intersección bioceánica de Patacamaya Nazacarkama gestionawat hermana Carla. Ichat uksaruxa, hermana, chiqasa, hermano gobernadoraw sarañpani entregt'iri uka ley, ya, akurunaka. Entonces, con algunos percances de tiempo de las autoridades, janiw puyrisiwaykit, ¿no? Entonces, chiqas jichhüru rikujt'anawajapta legalizado la ley, y kunapachatixa nanakaxa ya estamos predispuestos, primer ampliado, machaq autoridadnakamp apasipkäntixa, tanto marka Iniquilla, marka Ancoaqui, entregt'anawajtaniw aka ley, hermana. Entonces, ukxarux jupanakan qhaniw, kunjama gestiont'añas para el mejoramiento carretero asfaltado, jupanakaxa ch'amacht'asi munapchixa, ch'amacht'asisaxa mä pä maran sikxatanchis puripxakirikiw. Janinixa, 10 mara pasaskan, ukham uñjatakiraki, hermana, ¿no? Entonces, ukaw maysa ladut, hermana, aka tukt'ayañatak, hermana, las asambleístas departamentales o los asambleístas departamentales, hermana, ukataw trámite qalltawata. Mire, uñjasta, hermana, mä hoja, pä hojakiwa. Leyexa, ¿no ve? Pero pusi mar ak jikxatañatakix. Pusi mara pusi maraw qillqawapxi. Ukaw jach'a llakiskaña, hermano, ¿no? Kunats ukhamapach. Autoridadnak jan jumanakax amukt'asipxamti, flamantes autoridades. Hay que requintar a estas autoridades departamentales. No puede ser esto. Esto debían hacer por lo menos ya máximo unos 6 meses, hermano, cumpliendo los requisitos. Entonces, ahí se ha visto un poco, janiw humillañ cosas aquí, sino, o sea, wali descuido autoridadanakan uti, tanto del municipio y departamental, ¿no? También autoridades originarios, ¿no? Entonces, ukch'aw tukt'ayt, hermana, chiqasa wali kusisiñawa, y jupanakan qhaniw, hermana Carla, ¿no? Walik, hermano Orlando. A ver, hermano Bautista Mullu jupar churarakiñäni. Hermano Bautista, kamisaki arumt'asiñän, walikpin purt'anawaytax kunjaskis aka amta, jikxatawayapta aka kamachi, Asamblea Departamental uksa taypita, jichha aka thakixa, ñapit estudio técnico tukt'ayatati, jan ukaxa, asfaltoki jichha qallantat utjawaxan, kunjamanis, hermano. Bien, hermana, antes, saludarle, ¿no?, al programa de Radio San Gabriel. Naciurun purt'anayta como hermano Orlando, como presidente de Caminos, entonces yo como vicepresidente. Irnaqt'awatawa aka thakixa, wali ch'amañt'as. Tiempos jutkpan, janis jutkpan, ukhamaw nanakax trabajt'awayapta, kunalayku, markalayku. Mä qhipür nayranakax, nanakax wal t'aqhisiwayapta. Thakinakaxa, wali jawiranakanwa, phankhunakawa, kunaymanan thakixa. Jichha tiemponxa nanakaxa wali ukat llakiwayapta, jichha tiemponxa pienst'awayaptapampi, uruy arumaw lup'iwayapta aka thakhi qhatañatakix. Entonces, ukhamawa Asamblea Departamental, Obras Públicas, ukanakas jallallt'awañjamarakiwa, ha sancionado la ley en la Asamblea Departamental a cabeza del hermano Wilfredo Chinche, entonces, ukharusti, este, también se ha promulgado la ley en 8 de diciembre de 2023. Ukhamaw nanakax aka mara trabajt'awayapta, pusi mara, hermano, nax maymaratak trabajt'as, compañt'askta, entonces, gracias a Dios, jikxatawayapta uka thakhi. Entonces, chiqa faltaskiwa, wali luchañaskiwa todavía, pero depende autoridadnakaxa, wal ch'amacht'asipan, tanto marka Ancoaqui, marka Iniquilla, pero siempre naxa, jupanakampix, ampliadonakansa, kunansa, chikaska, hermana, cualquier naxa, anchitatun, naxa, parlt'awirista, janiw juk'amp parlkarakirista, hermana. Jallalla, hermana. Jallalla, hermana. A ver, hermano Orlando, jikxatawayñän. Aka carretera asfaltado ukampiti sarantat utjawaxani, uka kamachimpix kamsañsa munarak, hermano. Walikiw, hermana, chiqasa, a veces mayormente jaqixa confunditaw, ¿no? Nanakas tramitapkiristi hasta asfaltado tukixa, ukham amuyapxi, ¿no? Pero janiw ukhamäkiti, sino kunapachatix mä markaxa, markhamaxa, personería tramitasipxixa, ¿no ve? Personería jurídica, ukat markaxix, mä requisitos, mä carnet, ukham. Entonces, aka ley departamentalaxa, ley 235, 8 de diciembre de 2023, mä carnetjamapi uka thakhitxa, ¿ya? Mä ley, ukaw requisito asfaltasiñpatakixa, ¿ya? Entonces, jichhaxa aka ley, aka documento carnet jikirt'awataxiw. Entonces, nanakax akham sisaptum. Posiblemente en mes de marzo va a haber ya primer reformulado de la gobernación o de la asamblea, ¿ya? Ukanawa nanakaxa qillqant'ayxapxax, ¿no? Janirakiw nax naya nanakax sapkarakirist autoridadnak, posiblemente nas qharurus jayt'uxirist cargo, porque wali ch'amañchawataw, ¿no? Entonces, autoridadnakawa uk qillqant'ayxañpa a primer reformulado, presupuesto yañawa, qawqhataki, qawqhampis más o menos mä carretera, mejoramiento de carretera asfaltado lurasispax uk, ¿no? Presupuesto, qawqhats carpetax armt'asirakinixa, aka SEDCAM ukan, mä presupuestoni, ¿no? Entonces, ukatakiw qillqant'ayxapxañpa. Qillqant'atatxa, ya, asamblea, el SEDCAM ya tiene la obligación de hacer la carpeta a diseño final, ukanxa ya lurasiñpawa preconvenio, convenio con la gobernación, ukat yasta qallant'atakispaw todavía ya, piedra fundamentalax lurt'atakixaspaw ya para mejoramiento carretero asfaltado, ¿no? Pero ukaxnxa utjañparaki contraparte, ¿no? Municipio de Ayo Ayo, provincia Aroma, y municipio de Corocoro de la provincia Pacajes, ¿no? Ucht'apxañapaw, ¿no? Entonces, ukanki, hermano, si tenemos la voluntad como las autoridades municipales, departamentales, así también autoridades originarias, originarios sindicales, pues, se puede lograr. Pero cuando no hay esa voluntad, esa voluntad, ukhamaki pasaskañän, hermano. Naru ut'wiristu, akham wayna jilanakaru, kullakanakaru, akaxa ch'amañcht'añaw, ch'amañcht'añän. Porque janiwa akham aparatoxa mara mara pasayksnata. No. Ch'amañcht'añäni, obligt'añän jilïrinakarus. A veces jilïrinakas sañakrak yatxaraki akham sasin. Kunapachat khamaratpach nanakax asfalto lurasin siway, lurasin siway, ukhamaki yattan, ¿no ve? Pero kunapachatix qalltan legalmente ya tramitañxa, ay, churjikirxtanay. Jichhkuchanis ya tenemos un objetivo para poder lograr que se haga el carretero, mejoramiento de carretera asfaltada, hermana Carla, ¿no? Ukampiw ch'amañcht'awirista, hermana Carla. Hermano Orlando, muchísimas gracias y muchas felicidades también a usted, más que todo, hermano Bautista. Kunatix akhamata mä proyecto kamach jikxatañatxa janiw jasakiti. Jupanakaxa markapatak aski, hasta uruy arumaw punk liq'iris sarapxi, proyecto churxapxitay, uka papelanakax jaysasxpanay sasin, jilata anchhit qhanañcht'asiwayi, y ukhamax jumanakatjamaxiw jilanak kullakanak khitinakatix uksa sector tuqin jakasipxaraki, jumanakatimxa autoridades originarias jilpacha ch'amt'asipxäta aka municipioru, gobernación uksa tuqiruxa, uka amta samkasa phuqhasini, pero ukhamtim jiwasanakax jan ch'amt'askañän ukhaxa, ukhamakipunini, wiñayansa wiñayapat, ukham utjaniw siw, utjaniw siw, siwakini, arukini, jall ukhamay, anchhit hermano Orlando, purt'anitayna, mä aski suma ya, aski yatiyäwimpi qhanañcht'iri aka kamachix jayst'asiwayxiwa, jichha jayst'asisiwinsti, jumanakatakjamaxiw, jiwasatjamaxiw, sawayiwampi, carreterax lurt'ayasxañapas janisa, jall ukhamata. Ukatxa, ukatakix mä presupuesto ukaw irt'asirak gobernación taypita. Jiwasatim ch'amt'asiñänix jilanak kullakanakata, carreterax lurayasipuntpan, tramuk, tramuk say lurayaspan sasinxa, aka formulado ukarux mantantxani ampi, nayrir formulado ukarux, ya, qullqix uka presupuestox ukaru mantañap sasin, ukat khuri maranakanxa lurayasxarakispay uka carreterax. Pero jiwasatim jan ch'amt'askañänixa, ukhamakipinini, kamachix jayst'atarak, sutixa jallallt'atatapinin hermano Orlando Vilca Robles, jupanakaw ukhamat jikxatawayapxarak. Kunjaskisa, hermano Orlando, ukham autoridades, jupanakax yaqhipanakax askinjamaw, jumanakax irnaqt'apta, markatak asku, aski, comunidadatak aski, ukham autoridadanakaw chiqpachansa munasi, mä comunidad sarantayapxañanakapa. Muchas gracias, hermano Orlando. Jallallt'awayasma, hermana Carla, ukhamaraki jilatanak kullakanak khitinakata irnaqt'apta aka Radio San Gabrielana, wal jallallt'apxsma chiqasa aka radiokirakiwa mä akham aru churapxistun, ¿no? Entonces, ukatawa wal jallallt'ata, akham mä humilde chuymampi jallallt'atapta, ukhamarak arunt'awaytwa jilat kullakanak, cuentawaq, jilïr tiyunak, tiyanak, khaysa campo tuqunsa uywampiw qamt'asipxi, ¿no? Entonces, a ver, kunaymanaw, ¿no? Entonces, uksa tuquruxa, naxa arunt'awaytwa, jan ch'am jiwt'asippanti, y nayraqata sarant'askakiñän sasin sawaya, hermana. Jallallkiw, hermana. Muchas gracias, hermano. Hermano, muchísimas gracias, muchas felicidades, más que todo a ustedes, hermano. Gracias, les agradezco por lo que nos ha recibido. Entonces, bueno, pues también saludar a mi pueblo, ¿no? Marka Iniquilla, ¿no? Siempre las autoridades, los tíos, tías, están en el campo con animalcito, con ovejitas, vaquitas, pero awispanakax llakisinjamaw churun todavía janiw pachax aguaceros puriñ munxiti, pero autoridad ch'amat'isipana, mä ayunompi sarant'apana, uk na ch'amancht'awirista markaxaru, taqpacha provincia Pacajes, a nivel 20 provincias, ukhamaru na arunt'awañ munta, hermana, ukakispa nan aruxa, jallalla, hermana. Muchísimas gracias, hermano Bautista. Jallallt'atataw, hermano. Muchísimas gracias, hermanos. Jupanakaru yuspajart'awaytan, ukhamat purt'aniwayapxatanakapata.